Grabe yan. Grabe yan, ma. Dos! Kasi hindi mo dyan ipinark, boss.